Sælverið og verið velkomin í myndband upp úr kafla 2.7, punktvísar aðgerðir. Og byrjum að tala vigra summu. Í stærðfræði þá getum við aðeins lagt saman vigra ef þeir eru jafn stórir. Ég vil segja við jafn langir í forritum en jafn stórir líka alltaf þeim. Og til þess að mynda summu tveggja vigra þá eru stökinni liðir í sömu sætum lögð saman. Þessi leið til þess að mynda summu kallast nokkrum nöfnum á íslensku. Svo sem liðvís samlagning eða stakran samlagning. En við veljum að nota orðið punktvís samlagning. Þegar við höfum almennt við að summu jafnstór fylgja í MATLAB og veistast atvið því að orðfærið misjafnt á milli höfunda í bókum. En hér sjáum við dæmi samlagning tveggja þrívíðra vigra. 1 + 4 verður 5, 2 + 5 verður 7 og 3 + 6 verður 9. Atvið næsta fyrir táknmál, þar sem einhver vigur, stærðfræðinu, er venjulega dálkur eins og tölum við orðfæri, vigrar er venjulega dálkurar. Þá segjum við að bilt það væri þá línuvigur. Stundum eru vigrarnir skrifaðar á þessu formi til þess að spara pláss. Eða það bara svo. Vigrun A er eins og að bilta vigrunum. Bilta vigrunum og þetta er þá þessi vigur biltur. Gefum okkur 2 jafnstór vigra A og B sem A er svona og B er svona. Og summan þeirra er þessi hér. Og vigrasumman verður auðvitað svo sama ef við reiknum þetta í MATLAB. A plus B A plus B 5, 9 og 7. Þannig að bara við getum opnað hérna clear, CLC, close all A þá 1,2, 1,3 og svo biltu honum og B var saman sem 4, 5. Við getum svo líka gert svona í MATLAB, en þetta er svona kannski, ef þetta passa beint við stærðfræði og útfærsluna. Þetta er dálkvigur sem við gerum, línuvigur sem við breytum í dálkvigur og biltum til þess að hafa þetta hvorutveggja sem dálkvigra. Svo séum við A plus B er A plus B. Þannig að það má líka líta á þetta í MATLAB því að hér geta vigrarnir í MATLAB verið annarkvort vigrar í stærðfræði, runur í stærðfræði, mingi í stærðfræði, hvað annað. Að við einfaldlega erum bara að leggja mörgu sinnum saman í einu. Þannig að við bara leggjum þessar 3 tölur við þessar 3 tölur í einni atrinu. En summa tveggja vigra er ekki skilgreind ef vigrarnir eru ekki jafn stórir og þetta á við MATLAB og stærðfræði. Og vigramismunur er bara alveg eins að ef þessa vigra og drögum frá þá fáum við þannig að þetta er nákvæmlega sama táknmál bara, plus og mínus virkar. Þannig að eins og það sem við höfum skoðað hérna gefur til kynna þá er reikna vigrasummu og vigramismunur er bara eðlilega punktvíst. En ég var að tala um það að vigrasumma og mismunur var aðeins leyfileg ef að fylkin eru jafn stór eða vigrarnir jafn stórir. En veltum við fyrir okkur að eitt sem að má í MATLAB, segjum að við viljum taka vigrun 1, 3, 5, 7, þannig að segja 8 tölurnar hérna. Búum til, clear, CLC og close all. Út í vigur, og við sjáum að setja 8 tölurnar inn, 1, 3 og 5 og 7. Og svo að þetta vigur svona, höfum þetta bara sem línuvigra. En ég höfum þetta tólkina, svo búið til ása og alltaf búið til hérna ones og alltaf að segja og við ætlum 4 línur og 1 dálk. Fá svona og virkar þetta vaff plus og þá fæ ég að bættist við 1 í hvert stakk, 2, 4, 6 og 8. En það sem virkar líka, MATLAB leyfir sem sagt er að leggja saman stakkartölur og ef að þú ert með fylki og leggur við vigur þar sem að vigurum passar við víddina, aðra hvora víddina á segjum að séum með dálkur, þá ef að fjöldi dálka passar við
á milli þá fylgta lína þá fjölfaldar MATLAB vigurinn í eins marga dálka og fylki inniheldur og svipað hér ef við bara með staka tölu þá passar sú vídd við vigurinn þá fjölfaldar MATLAB og býr til í raun þetta ásafylki hér á bakvið og bætir þessar tölu við alls þar hér. En þetta myndi ekki virka ef við ætlum að segja kannski 1,2 ef við segja að þetta er að vera dálkur. Ef að önnur hvoru víddin passar ekki á milli og ekkert svona verið stemma þá varar MATLAB við en ef þetta er bara stök tala þá virkar þetta. Þetta er mjög handhægt og munum við gera þetta margoft hvort sem það er að bæta við að draga frá en það er samt ágætt að vita af þessu að stærðfræðilega er ekki leyfilegt að taka vigur sem er ekki eitt sinni einn vigur og leggja við tölu stakatölu og mjög sama bara fyrir fylkið að við getum ekki tekið misstór fylki og reynt að leggja það saman. Við getum lagt A við A, það eru jafn stór, en A og B getum ekki lagt saman vegna þess að A og B eru ekki stór og víddirnar passa ekki hvort á við. Það er hægt að leggja við vigra við fylki en ekki misstór fylki. Og tökum þetta saman að ef A og B eru jafn stór fylki þá er fylkisumman C sem er A plus B skilgreind þannig að CJ, K verður AJK plus BJK. Þannig að við tökum alltaf í sömu sætum og leggjum til hliðar. Taka sömu sæti, leggja saman. Og þetta á við hvaða fylki sem er. Þannig að við prófum búið til hliðar, close all, búið til fylki A, þetta bara randi hérna. Segjum bara 10 sem stætt að talaðan og viljum hafa bara þessar 6 fylki það er kannski vildi mikið við viljum hafa bara þessar 2 fylki B, það er líka randi stætt að talaðan við höfum bara 10 líka með að vera stór verða að vera stór með hafa svona bílatölum sjáum hérna þau verða 3 línur og 2 dálkar og við getum lagt A og B saman. Þá verður 10 plus 1 er 11, 8 plus 8 er 16, 3 plus 1 er 4, 8 plus 6 er 14, 4 plus 10 er 14 og 6 plus 2 er 8. Þannig að svo getum við keyrt og þetta verður saman 6 plus 4 er 10, 5 plus 6 er 11 og 1 plus 2 er 3 og þannig til kontum. Tökum alltaf stök í sömu sætum og leggjum saman. Þannig að veltum þessu hans fyrir ykkur ef þetta er leyfilegt í MATLAB en ekki leyfilegt í stærðfræði. Það sem MATLAB gerir er að taka þennan vigur hérna, fjölfaldan til þess að geta lagt og bætt við. Þannig að ef við búum svo til A plus einhver vigur, ef við segja hérna 1, 2 og 3. Það fáum við hérna kallum bara á A til þess að sjá þetta betur. Þannig að A 2 plus 1 er 3, 10 plus 2 er 12 og 1 plus 3 er 4 og 8 plus 1 er 9 og 2 plus 9 er 11 og 9 plus 3 er 12. Þannig að MATLAB fjölfaldar þetta fylki eða þennan vegur býr til fylki úr því til þess að fjöldi dálka í nýja fylkinu passar við fjölda dálka í þessu fylki. En þetta er ekki leyfilegt í stærðfræði. Og til minnis þá samlagning og mismunfylki það eru punktvísar eða stakar aðgerðir í MATLAB á óbreyttu. Og margföldun fylkist með tölu. Þegar tölu er margföldun fylki er tölu oft að skala fylki og sjá það sérstaklega stærðfræðilega. Og byrjum að líta þetta fylki hérna A, 2, 3, 4 og ef við leggjum það saman þá var 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1 plus 1 er 2, 2 plus 3 er 4, 4 plus 3 er 6, 4 plus 4 er 8. Þannig að við sjáum að hérna erum við með
A-fylkið tvisvar sinnum og við margfalda það tvisvar sinnum við, bara eins og við þekkjum svona stærðfræði ef við erum til tvisvar sinnum þetta hlýtur einhvern þurfa að vera það sama. Þannig að sjáum við fáum 1 tvisvar sinnum, við fáum 2 tvisvar sinnum, við fáum 3 tvisvar sinnum og við fáum 4 tvisvar sinnum, það er 8. Þetta er tvisvar sinnum A. Þannig að við getum bara margfalda tölu í fylki og það gildir þannig að tala margfalda öll stök í fylkinu. Sjáum þetta starfsælega. Og hér er þetta svo sem bara skoða þetta. Þurfum svo sem ekki að stoppa of lengi þetta. Við höfum séð þetta eins. Við getum skoða kannski þetta stæmi hérna, búið til fastafylki 5 sem er 5 í öllum sveitum. Við vorum búin að skoða þetta áðan, bara nota ones, fallið og margfalda með einhverju tölu. En núna skulum við tala kannski eitthvað sem er kannski ekki óbreyttu í sem allavega starfsæði. Það sé punktvís margföldun, punktvís deiling og punktvís veldissamning. Almennt er punktvís aðgerð á milli tveggja fylkja aðgerðin sem er einskorðuð við stök í sömu sætum. Og byrjum að prófa okkur áfram með punktvísa margföldun. Ef við viljum margfalda þessi fylkina saman punktvíst, þá er 1 5, það er 5, 6 er 12, 7 er 21 og 4 8 er 32. En ef við myndum reyna að skrifa A sinnum B í MATLAB, þá fáum við ekki alveg það sem við getum átt vona á hér. Og við getum bara skoða þetta svona, clear, close all, og sem A, þá leit svona út, var ekki 1, 2, 3, 4, 1, 2, svo 3 og 4, svo B, fylkið, þá fengum við 5 og 6, kom ekki 6, nei, 6 kom ekki, 6, 7 og 8. Ef við gerum A sinnum B, þá fáum við ekki það fylki sem við átt vona við höfum margfaldað saman 1 sinnum 5. Og það fá 5 hérna sem er 19. Til þess nefnilega að fá punktvísa margföldun, punktvísa fylkjamargföldun, þá þurfum við að nota punktin sem að útskýrja okkur við völdum hafa þetta orð, það er svolítið gagnsætt. Og við verðum að nota punktina undan margföldunarmerkinu. Þannig að við setjum punkt hérna, það þýðir að margfalda er stökin sem er í sömu sætum. Þannig að 1 og 5 eru 5, 2 og 6 og 12, 3 og 7, 21 og 4 og 8 og 32. Og raunverulega er það þannig að A sinnum B með stjörnu á þess að hafa punkt, það er bara hefðbundin fylkja margfölduna A og B. Við tölum það betur í næsta undirkafla. En byrjum á þessu. Búið til 2 slembin heildarfylki A og B sem innihalda tölur frá -10 upp í 10, hafið þau bæði stafinn 3 og 5 og margfald svo fylkin punktvíst saman. Ok, þá skulum við clear, close all og getum gert svona að sama sem áttum að búið til slembin heildarfylki, þá notum við falli randi, þau áttu að hafa tölur á bilinu frá -10 og upp í 10 og vera bæði að stærðinni 3 og 5, 3 línur og 5 dálkar. En það sem við ætlum að endurtaka okkur, b randi hérna -10, 10, og setja stærðina 3,5, þá er mjög eðlilegt að búa til breytur fyrir bilið. Það verður þá þetta hér. Þegar við erum að endurnýta það sem við erum að gera. Þannig að við viljum líka tryggja að ef það vill þá vill hann alltaf eins. En hins vegar myndi hann fylgja margföldun ekki upp ef þetta væri. Vittir og svo bil. Svona, búin til fylgin A og B. Og áttum að margfalda punktu saman. Ef við prófum að stjórna í þessu tilviki, þá kemur incorrect dimensions of matrix multiplication. Check the number of columns in first matrix and the number of rows in second matrix. Þetta mun skipta miklu máli þegar við þurfum að skoða fylkjamargföldun. En svo er bent á to operate in each element of the matrix individually. Use times, það sé punktur stjórna for element-wise multiplication. Þannig að við ætlum bara okkur við með þessum skilabóðum þegar við viljum margfalda punktvíst saman.
Þannig sjáum við a minus 4 og 0 er 0, minus 9 og 3 er minus 27, minus 10 pluss 3 pluss 30, 0 og 8 verður 0. Þannig að við erum búin að marka þarna stakrænt yfir þessi tvö fylki. Þetta verður ekki sömu tölur þegar við notum rand í fallið. Og tökum þetta saman, nefnilega ef og aðeins ef að fylki A og B eru jafn stór, þá er þetta margvalda saman stök í sömu sætum, með öðrum orðum margvaldar punktvíst. Sama gildir punkturvísa deilingu og punkturvísa veldisafningu. Punktur er settur framan fyrir reikni aðgerða táknin, sem kvöldur pluss mínus margvaldar deilingu, veldisafningu og drótadátt. Svona. Og þetta virkar alveg eins. Við getum svo sem haldið áfram með þetta þó þetta hefði verið sýndamið. Við getum gert A ekki heldur deilt með B. Það virkar úrreindar fáur en ekki það sem við ættum von á, en ef við setjum punkt þá fáum við hérna A 4 deilt með 10, það er 0,4 og 9 deilt með mínus 1, það fáum við bara 9 og sjáum hvernig tölurnar raðast. Kannski heppnið, það skildi ekki vera 0 neins þar er B, þú erum að deila með B. Og svo sama ef við ætlum að setja A í veldið af B. Þá sjáum við hérna að mínus 2 í 9. veldi verður, já, þetta verður undir allt svolítið astnægt út af því að stærsta talan er milljarður síðan. Það er þá þegar það var hér akkurat, já 10 í 9. veldi akkurat. Þannig að við sjáum að þetta verður svona kannski svolítið ljótt með þessum tölum en svona allavega getum við veldið sem við höfum þetta ekki svona punkt þá er aftur bent á það að þetta passi ekki saman. Og skilgreinum stærðfræðitáknin að ef T er bara fast í öll margvaldað fylki þá er það bara einfaldlega svona, plúsin óbreyttur, mínusin óbreyttur, því að stærðfræði það vel skilgreint. Og við notum svona hring yfir punktinn, hring yfir deilinguna og setjum hring svona sem margvöldun upp í veldi líka. Ef við ætlum að margvaldað fylkin stakrænt svona saman og þetta fyrir A í sæti JK í veldinu að B í sæti JK. Og hérna er einfaldlega bara að okkur. Látum og gerum þetta sýndæmis. Clear, filter, close all. A áttu að skilgreina sem 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Og B áttu að skilgreina sem 1, minus 2, minus 3 og 4. 1, minus 2 og minus 3 og 4. Og 5 sinnum A 5 sinnum A það fá 5 sinnum 1, 5 sinnum 2, 5 sinnum 3 og 5 sinnum 4 og svo skulum við sækja liðna hérna. B, C og D-liður. Og B-lið þá áttu að leggja saman A og B, A plus B og C-lið áttu að draga B frá A plus B. Svo er D-lið áttu að segja 5 sinnum A minus 3 sinnum B. 5 sinnum A minus 3 sinnum B. Svo. 5 sinnum A plus B að þetta er mínustölur og víxlar fyrir að fá tvöfald stærri í þessa línu og 0 í þessa línu og frádráttur öfugt væntanlega og 5 sinnum A minus 3 sinnum B fá eitthvað þessa líkingu. Og hér er líka beðið sína útreikningar í höndunum og það
reiknum við þetta bara í höndunum hérna. Ég ætla svo ekki að sýna það sérstaklega en þið getið hort hér á sýnindæmi til þess að skoða það. Sama gildir hér að reikna þessa margföldun í höndunum, reikna þessa deilingu í höndunum, þessa veldisamningu í höndunum og þessa veldisamningu í höndunum. En í MATLAB getum við gert það svo. Ég ætla að vista hérna þetta, þetta sýnidæmi 24, 24 og hitt og þá ætla að gera nýja hérna síðu og hérna átti að vera A sinnum B og notum punktinn og hérna átti að vera A deilt með B, A deilt með B og hérna átti að vera B í þriðja veldi, þannig að B í þriðja veldi og svo A í veldinu af B. Það getur hérna glimt í punktunum og MATLAB var með því. Svo 1/4 og 0,037 sem er 1/27 og 256. Og við stöðum þetta sem sýnidæmi 2,25 og næst tölum við fylkja margföldun. Þá sækjum við blaðið. Takk fyrir.